رخصتنا کوچرا یا PDK-Sê salvegera roja jidayikbûna Barzaniyê Nemir bi lêdarxistina semînarek siyasî vejand. An bi hilkeftina 118 salvegera roja jidayikbûna bavê Ruhî gelê Kurd mala Mustafa Barzaniyê Nemir doh yekşemê rêxistina koçera ya Partiya Demokrata Kursan Sûriya semînarek siyasî li gundê Girê Reş yê gundewarê Dêrikê birêkxistin kir. Semînar Jalê Mihemed İsmaîl endamê desteya serokatiya NKS û berpirsê birêvebir yê polîtbîroya PDK-Sê ve hate pêşkêşkirin. Semînar jî bi amadebûneke cemawerî berfireh û bejdariya kadr û endam û alîgirên partî birêve çû.